Salam, selamat Natal dan salam sejahtera dalam kasih Kristus menyertai kita semua. Baik, sebelum kita memulakan acara ibadah Natal ini, mari kita berdoa. Saya pimpin kita di dalam doa. Bapa yang ada dalam kerajaan sorga, pada malam ini kami datang kepadamu dengan penuh ucapan syukur. Sebab kami tahu bahwa Tuhan menyertai kami. Sebab kami dapat mengadakan ibadah Natal pada malam ini. Dan kami serahkan ibadah ini di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Biarlah Engkau menyertai dari awal, pertengahan hingga selesai. Agar semua yang kami lakukan berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Berdoa bagi saudara-saudara kami yang terlibat di dalam ibadah Natal ini. Tolong mereka ya Tuhan supaya mereka dapat melakukan tugas mereka pada malam ini dengan baik. Dan berdoa juga bagi Bapa pengkhotbah yang akan memberitakan firman-Mu pada malam ini. Urapi dia dengan kuasa Roh Kudus-Mu ya Tuhan. Dan selimuti dia dengan wibawa dan kuasa Allah menyertai dia. Dan berdoa juga bagi alat-alat media yang kami pergunakan untuk acara ibadah Natal pada malam ini. Biarlah semua berjalan dengan baik dan semua berfungsi dengan baik oleh karena Tuhan menyertainya. Dan kami berdoa juga bagi seluruh jemaat Tuhan di seluruh Sabah ini yang akan beribadah kepadamu secara online. Walau bagaimanapun Tuhan, kami tetap berdoa dan tetap percaya bahwa di dalam segala sesuatu yang kami lakukan, Tuhan bersama kami. Terpuji namamu Bapa. Ini doa dan permohonan kami kepadamu. Semuanya kami pinta dan mengucap syukur hanya dalam nama Yesus. Amin. Bintang Christmas, Engkau bersinar terang di angkasa. Sinarmu menerangi kegelapan malam, memimpin orang Majus kepada Yesus. Bintang Christmas, Engkau bintang terbesar di angkasa. Hadirmu tanda lahir Sang Mesias, penyelamat umat manusia. Kini bintang Christmas menggambarkan Anda dan saya untuk memancarkan kasih Yesus di tengah dunia yang berdosa. Bintang Christmas akan menjadi peringatan selamanya. Tugas Anda dan saya untuk membawa jiwa kepada Yesus. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Selamat merayakan Christmas dan Tuhan memberkati. Bye.
Salam dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Kita bersyukur atas segala kebaikan Tuhan dalam semua perancangannya sepanjang tahun ini. Walaupun kita masih dalam peringkat pemulihan pandemik COVID-19, kita mengucap syukur kerana jemaah SIB Sabah setia melayani Tuhan dalam pelbagai aspek. Bagi pihak kepimpinan SIB Sabah, saya mengucapkan terima kasih di atas prihatinan jemaah semua. Kita juga bersyukur kerana persidangan tahunan SIB Sabah ke-22 yang diadakan dalam talian berjalan dengan lancar. Kita berdoa agar perancangan yang telah diputuskan akan menjadi fokus pelayanan kita selaras dengan keadaan masa kini. Walaupun masih ada acara bersemuka yang kita tidak dapat lakukan disebabkan SOP dan kita masih tidak dapat berkumpul beramai-ramai dalam sambutan Christmas tahun ini, saya yakin kasih Kristus itu tetap menguatkan kita semua di mana sahaja kita berada. Dalam kita bergembira bersama keluarga, rakan-rakan, Christmas juga mengingatkan kita akan kelahiran Yesus Kristus, Tuhan dan penyelamat dunia. Apa sahaja keadaan yang kita alami dahulu, sekarang, makna Christmas ini tidak akan berubah dan penting bagi kita sebagai orang percaya mendalami makna ini. Yohanes pasal 3 ayat 16 jelas mengatakan Allah begitu mengasihi dunia sehingga mengkurniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa melainkan mendapat hidup kekal. Tuhan menyediakan jalan supaya kita dapat bersama-sama dengannya untuk selama-lamanya. Kasih karunia Yesus Kristus menyertai jemaah semua. Selamat menyambut Christmas 2021 dan Tahun Baru 2022. Dengan iman
Salam sedang jemaat Tuhan dimanapun kita berada pada saat ini, yang sedang menyaksikan ibadah ini secara online. Mari kita datang kepada Tuhan. Mari kita sambut Sang Raja Damai. Haleluya. Bangsa yang berjalan dalam kegelapan telah melihat terang besar bersinar. Sorak-sorai sukacita terdengar. Seorang putra lahir untuk kita. Bangsa yang berjalan dalam kegelapan telah melihat terang besar bersinar. Dengar seorang putra lahir untuk kita. Yesus namanya disebut, penasihat ajar Allah perkasa. Yesus namanya disebut, Bapa yang kekal, Raja Damai. Yesus namanya disebut, penasihat ajar Allah perkasa. Yesus namanya disebut, Bapa yang kekal, Raja Damai untuk kita. Dalam kegelapan telah melihat besar bersinar. Sorak-sorai sukacita terdengar. Seorang putra lahir untuk kita. Bangsa yang berjalan dalam kegelapan telah melihat bersinar. Sorak-sorai sukacita terdengar. Seorang putra lahir untuk kita. Yesus namanya disebut, penasihat ajar Allah perkasa. Yesus namanya disebut, Bapa yang kekal, Raja Damai. Yesus namanya disebut, penasihat ajar Allah perkasa. Yesus namanya disebut, Bapa yang kekal, Raja Damai untuk kita. Bapa yang kekal, Raja Damai untuk kita. Bapa yang kekal, Raja Damai untuk kita. Haleluya. Oh, haleluya. Sorak-sorai bagi Tuhan kita. Haleluya, haleluya. Boleh bertepuk tangan sama-sama. Haleluya. Bergembira kita saat ini.
Sorak-sorai bagi Tuhan kita, kemuliaan bagi Tuhan kita. Haleluya, haleluya. Kami bersyukur Tuhan Yesus, karena Engkau jadi Allah bagi kami Tuhan, yang kami sembah pada malam ini. Seluruh bangsa datang menyembah-Mu. Engkau Allah yang layak disembah oleh kami. Kami sembah. Surga bumi sujud menyembah-Mu. Engkau Allah kudus dan berkuasa, kami puji, kami sembah bersama malaikat memuji-Mu, menyembah-Mu. Hosana, Hosana, Maha tinggi, Maha mulia Allahku. Seluruh bangsa datang menyembah-Mu. Engkau Allah yang layak disembah oleh kami. Kami sembah. Surga bumi sujud menyembah-Mu. Engkau Allah kudus dan berkuasa, kami puji, kami sembah
Engkau Tuhan di tempat maha tinggi. Haleluya. Malam kudus, bintang bercahaya terang. Oh malam kelahiran penebus. Malam kudus, terbuka jalan yang terang. Terlahir pembawa terang yang kudus. Awan gelap lenyap, damai di bumi. Awan gelap lenyap, damai di bumi. Berlututlah, oh suara malaikat malam damai. Oh malam Kristus lahir. Malam damai. Kudus, bintang bercahaya terang. Oh malam kelahiran penebus. Malam kudus, terbuka jalan yang terang. Terlahir pembawa terang yang kudus. Awan gelap lenyap, damai di bumi. Oh, awan gelap lenyap, damai di bumi. Berlututlah, oh dengar suara malaikat
Shalom dan selamat datang saya ucapkan kepada semua yang turut serta dalam kebaktian Christmas atas talian SIB Sabah 2021. Kita bersyukur kepada Tuhan, kes COVID-19 di Sabah masih dalam keadaan terkawal dan kita dapat melakukan KK Christmas secara fizikal pada tahun ini, mengulang kembali keadaan pada hujung tahun 2019. Kita dikejutkan dengan lockdown dan kehidupan normal baru di mana wajib memakai penutup muka. Semua pusat operasi termasuk gereja tertutup bagi mengelakkan penularan ini. Pandemik COVID-19 telah membentuk semula dunia dalam masa beberapa minggu sahaja. Jadi, bagaimana orang Kristian bertindak belas terhadap dunia di tengah-tengah pandemik? Pertama, kita perlu menyadari bahawa kita bukanlah generasi pertama orang percaya yang menghadapi persoalan itu. Ya, bukanlah pandemik pertama yang bukan juga yang paling membawa maut. Kurang daripada 150 tahun selepas kebangkitan Kristus, pandemik yang dahsyat, pandemik Galen 165 hingga 180 tahun Masihi, telah melanda Empire Rome, salah satu daripada siri pandemik yang membunuh berjuta-juta orang. Terdapat banyak wabak sepanjang sejarah. Maut hitam, Black Plague, abad ke-14, cacar kecil, selsama Spanyol 1918 hingga 1919. HIV AIDS, selsama Hong Kong, dan beberapa lain lagi. Jika tahun ini telah mengajar kita sesuatu sebagai orang Kristian, bahwa dunia ini tidaklah sestabil seperti yang kita sangka dulu. Ingatlah firman Tuhan. Di dalam dunia kamu akan menghadapi penderitaan, tetapi tegapkanlah hatimu kerana aku telah menewaskan dunia. Yohanes 16 ayat 33. Dalam dunia moden dengan banyak keselesaan hidup yang juga sudah kita biasa, kita tidak mengendalikan situasi negatif dengan baik. Kita menjadi kecewa, kita menjadi cemas, bahkan kita mungkin panik. Namun begitu, Yesus telah meyakinkan kita bahawa Dia telah mengalahkan dunia. Dengan mengambil kira perkara ini, saya telah memberikan tajuk message Christmas tahun ini sebagai musim harapan, damai dan sukacita. Ayat firman Tuhan saya ambil dari Lukas pasal 2 ayat 8 hingga 11. Saya tidak akan membacanya, tetapi saya percaya kita semua akan membacanya sendiri di rumah kita masing-masing nanti. Kita bersyukur negara kita perlahan-lahan kembali normal dengan kelonggaran terhadap banyak sekatan, tetapi kita tidak boleh leka kerana pandemik ini belum berakhir. Kita kini berhadapan dengan Omicron, varian baru yang menjadi perhatian. Walaupun tanpa kepastian pemulihan sepenuhnya daripada kesan COVID-19, Christmas ini adalah musim harapan, damai dan sukacita. Ada beberapa perkataan yang kita boleh guna untuk menerangkan tentang Christmas. Tetapi dalam khotbah ini, sesuai dengan konteks, saya akan menggunakan 3 perkataan yang saya sebut tadi, yaitu harapan, damai, dan sukacita. Ya, Christmas adalah musim harapan. Christmas adalah musim damai.
Christmas adalah musim sukacita. Terutamanya Christmas yang akan datang ini. Selepas setahun lalu, kita tidak boleh ke mana-mana. Kerana pandemik itu, tahun ini nampaknya kita tidak sabar-sabar menanti untuk Christmas. Pertama, Christmas adalah musim harapan. Apa itu harapan secara Alkitab? Firman Tuhan berkata, kita mempunyai harapan ini sebagai sau kepada jiwa kita, tetap dan teguh, dan masuk sampai ke balik tirai. Ibrani pasal 6 ayat 19. Harapan adalah ekspektasi berdasarkan janji-janji Tuhan. Harapan yang Tuhan berikan tidak berdasarkan perasaan, keinginan, atau pikiran positif. Ia berdasarkan janji dari Tuhan. Di manakah harapan Anda? Adakah dalam perhubungan? Adakah ia dalam wang? Adakah ia dalam pekerjaan Anda? Adakah ia dalam kesihatan Anda? Atau adakah ia dalam janji-janji Tuhan? Harapan terdapat dari diri Yesus Kristus. Mengapa Yesus Kristus adalah penggenapan pengharapan? Pertama, dia adalah penggenapan janji-janji Tuhan. Semua janji Tuhan dan semua aktiviti Tuhan di bumi berpusat pada Yesus. Semua sejarah yang berkaitan dengan manusia dibina di sekitar Yesus. Sejarah dibagikan dengan kehidupannya. Kedua, Yesus juga merupakan bukti bahawa rancangan Tuhan tidak boleh dikecewakan. Dia disalibkan tetapi dia bangkit semula selepas 3 hari. Dia tidak boleh dihilangkan. Syaitan menyangka dia telah mengalahkan rancangan Tuhan, namun dia tidak boleh mengalahkan rancangan Tuhan. Paulus berkongsi beberapa ayat yang menggambarkan harapan kita dalam Yesus Kristus. Pertama, 1 Petrus pasal 1 ayat 3. Puji bagi Allah dan Bapa Tuhan kita, Yesus Kristus, kerana belas kasihannya yang amat besar, dia telah mengkurniai kita kelahiran baru dengan membangkit Yesus Kristus daripada kematian. Dengan demikian, kita hidup dengan harapan yang tidak akan binasa. Yang kedua, 2 Tesalonika pasal 2 ayat 16 hingga 17. Semoga Tuhan kita Yesus Kristus sendiri dan Allah Bapa kita yang mengasihi kita dan menetapkan hati serta meneguhkan harapan baik kita selama-lamanya dengan kasih karunia-Nya, memberimu perangsang dan kekuatan untuk berbuat dan mengatakan yang baik. Terakhir, Yesus mendemonstrasikan kuasa harapan itu. Paulus berkongsi satu ayat mendorong yang menyokong tentang kebenaran ini. Dan harapan tidak mengecewakan kita kerana Allah mencurahkan kasih-Nya ke dalam hati kita melalui Roh Kudus yang telah dikurniakan-Nya kepada kita. Roma pasal 5 ayat 5. Harapan memberikan kita alasan untuk hidup. Harapan memberi kita motivasi untuk terus maju. Tanpa harapan, kita akan putus asa. Dalam Lukas pasal 24, ia mencatatkan kisah tentang 2 pengikut Yesus dalam perjalanan dari Yerusalem ke Emmaus. Jarak kira-kira
7 batu. Mereka telah berada di Yerusalem semasa Yesus disalib. Sewaktu mereka dalam perjalanan, Yesus menyertai mereka, tetapi mereka tidak mengenal Dia. Yesus bertanya kepada mereka apa yang mereka berbincang. Ketika mereka menjawab pertanyaannya, mereka membuat pernyataan yang sangat menyedihkan. Mereka berharap bahwa Yesus akan membawa harapan ke dalam hidup mereka, namun Dia meninggal dunia. Kemudian Yesus memberitahu siapa Dia kepada mereka. Tetapi sebelum Dia beritahu demikian, mereka sangat sedih dan kecewa. Selepas mengetahui bahwa Yesus telah dibangkitkan dari kubur, mereka menerima alasan baru untuk hidup. Mereka mendapat inspirasi. Adakah kamu mempunyai harapan? Adakah kamu mempunyai harapan untuk hidup kekal? Adakah kamu tahu bahwa kamu akan hidup kekal bersama Allah selama-lamanya? Kamu boleh mengetahui ini. Yesus Kristus mati supaya kita mendapat harapan dan damai bersama Dia. Pertama, Christmas adalah musim harapan. Kedua, Christmas adalah musim damai. Dalam Alkitab, damai adalah lebih daripada ketiadaan peperangan. Shalom adalah apa yang Tuhan berikan kepada kita dalam Yesus Kristus. Dia adalah damai yang melampaui pemahaman manusia. Damai yang sempurna ini datang apabila kita menaruh kepercayaan kepada Tuhan. Percayalah kepada Tuhan dengan sepenuh hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Ingatlah Dia dalam segala jalanmu, maka Dia akan meluruskan jalanmu. Amsal pasal 3 ayat 5 hingga 6. Pertama, percaya akan kehadirannya. Ketegangan antara rahmat dan duka cita, antara kegembiraan dan kesedihan, antara sesuatu yang Yesus tahu. Dia berhadapan dengan banyak cabaran hidup yang akhirnya Dia disalib. Dia tahu kesakitan dan penderitaan kita. Dialah Tuhan yang bersemayam di antara umat-Nya yang berfirman, Aku akan sentiasa bersamamu hingga ke akhir zaman. Matius pasal 28 ayat 20. Jika kita mempercayai Tuhan, pertama-tama kita harus tahu bahwa Dia adalah bersama-sama kita. Tetapi ini bukan selalunya mudah. Daud dalam Mazmurnya yang terkenal, pasal 23 menulis, Ya meski aku melangkah ke lembah bayangan maut, aku tidak akan takut kepada kejahatan karena Engkau ada bersamaku, gada dan tongkatmu menetapkan hatiku. Mazmur 23 ayat 4. Secara harfiah, ia berkata, lebih-lebih lagi apabila saya berjalan melalui lembah bayang-bayang kematian. Ia menekankan bahawa bukan jika, sebaliknya ia adalah sesuatu yang kita semua akan hadapi dalam kehidupan dunia kita. Di akhir Ahmad Agung yang diberikan dalam Matius 28, Yesus meyakinkan para pengikutnya bahawa aku akan sentiasa bersamamu hingga ke akhir zaman. Matius 28 ayat 20.
Kita boleh percaya dalam kehadiran Tuhan bersama-sama kita. Kedua, percaya dalam sumbernya. Apabila kita meletakkan kepercayaan kita dalam Kristus, Tuhan sendiri akan melindungi, menyediakan, dan menjaga kamu. Kembali kepada surat Paulus kepada gereja di Filipi, Allahku akan membakalkan segala keperluanmu daripada kekayaannya yang termulia dalam Kristus Yesus. Filipi pasal 4 ayat 19. Tuhan selalu menyediakan untuk anak-anaknya, walaupun kadangkala bukan dalam cara yang kita jangka atau harapkan. Cabaran bagi kita adalah untuk melihat sumber serta penjagaannya, walaupun dengan cara yang berbeza seperti yang kita inginkan. Ketiga, percaya pada rencananya. Kita semua pasti mengetahui apa yang dilakukan oleh abang-abang Yusuf terhadapnya dengan menjualnya sebagai hamba. Tetapi Tuhan menebus itu dan melaksanakan tujuan keselamatannya. Pada akhirnya Yusuf boleh berkata kepada saudaranya, memang dulu kamu berniat melakukan kejahatan terhadapku, tetapi Allah memaksudkan perbuatan kamu untuk tujuan yang baik. Kejadian pasal 50 ayat 20. Walau bagaimanapun COVID-19 telah meninggalkan impact dalam hidup kita, kita boleh mempercayai Tuhan. Dan kita tahu bahwa dalam semua hal Allah bekerja untuk kebaikan orang yang mengasihinya, yang telah dipanggil menurut rencananya. Roma pasal 8 ayat 28. Kita mencari Tuhan untuk belas kasihan, perlindungan, serta menyembuhkan. Kita boleh mempercayai rancangan Tuhan. Pertama, Christmas adalah musim harapan. Kedua, Christmas adalah musim damai. Ketiga dan terakhir, Christmas adalah musim sukacita. Christmas adalah musim sukacita. Tetapi dari mana datangnya sukacita Christmas itu? Para malaikat datang dan membawa berita. Aku membawa kepadamu berita baik yang akan memberikan sukacita besar kepada seluruh umat. Apakah berita baik yang membawa sukacita besar? Itu dalam Lukas pasal 2 ayat 8 hingga 11. Ayat 11 mempunyai jawabannya. Pada malam ini di kota Daud telah lahir seorang penyelamat bagimu, yaitu Kristus Tuhan. Pertama, ia menekankan kepada kedatangannya. Malaikat itu berkata, pada malam ini di kota Daud. Sangat penting untuk mengingatkan diri kita bahwa ayat pada malam ini bermaksud ia benar-benar terjadi. Maka apabila kita membaca pada malam ini di kota Daud, marilah kita mengingatkan bahwa ia menunjukkan sesuatu yang benar. Peristiwa yang benar-benar berlaku. Segala-galanya tentang kisah itu adalah peristiwa sejarah yang benar. Termasuk kebenaran utama bahwa benar-benar ada seorang bayi yang dilahirkan di Bethlehem yang benar-benar adalah anak Tuhan. Sekarang kita tiba di kemuncak ayat ini. Penyelamat bagimu ialah Kristus Tuhan. Berikut adalah fakta menarik yang datang dari teks Yunani Lukas pasal 2.
Apabila Lukas membuat penulisannya, dia tidak menggunakan sebarang artikel untuk menerangkan siapa Yesus. Ia membunyi begitu, penyelamat, Kristus Tuhan. Penyelamat sebenarnya merupakan perkataan dari Perjanjian Lama yang bermaksud dia yang akan datang menyelamatkan umatnya. Apabila malaikat mengumumkan kelahiran Yesus kepada Yusuf, dia berkata, namakanlah anak itu Yesus. Dia akan menyelamatkan umatnya daripada dosa mereka. Matius pasal 1 ayat 21. Kristus datang untuk menjadi penyelamat bagi setiap orang yang akan berpaling kepadanya. Hari ini, dia adalah Tuhan sorgawi. Sesuatu hari, dia akan kembali dan mendirikan kerajaannya di bumi. Antara sekarang dan kemudian, kita orang Kristen dipanggil untuk menjadikan dia sebagai Tuhan di hidup kita setiap hari. Ini bermakna menyerahkan kehendak kita kepadanya dan biarkan dia memimpin jalan kita. Dialah penyelamat, dialah Tuhan, dan dialah Kristus yang diutus Allah. Ia adalah nadi Christmas itu. Tuhan cukup mengasihi kita untuk menghantar putranya yang tunggal, tujuan kedatangannya. Kedua, dia datang untuk kamu. Marilah saya permudahkan. Malaikat berkata, pada malam ini di kota Daud, kepadamu, untukmu. Dia datang untuk kamu. Di sinilah Christmas menjadi benar-benar pribadi. Tidak cukup untuk mengatakan secara abstrak bahwa kamu percaya Kristus datang. Berjuta-juta orang berkata demikian dan masih tersesat dalam dosa mereka. Tidak cukup untuk mengatakan bahwa Kristus datang untuk orang lain. Kamu tidak akan selamat sehingga kamu berkata, Kristus telah datang untuk saya, dia mati untuk saya, dia bangkit dari kematian untuk saya. Dia telah datang untuk kamu. Percayakah kamu? 2000 tahun yang lalu Tuhan menghantar hadiah yang dibungkus dengan kain dan berbaring di dalam palungan. Yesus adalah hadiah Christmas Tuhan kepada kamu. Tetapi kamu tidak akan pernah mengalami sukacita Christmas sehingga kamu secara pribadi menerima hadiah Allah Tuhan Yesus Kristus. Saya menutup dengan kata-kata yang diucapkan malaikat kepada para gembala. Jangan takut. Aku membawa kepadamu berita baik yang akan memberikan sukacita besar kepada seluruh umat. Apakah sumber sukacita itu? Pada malam ini di kota Daud telah lahir seorang penyelamat bagimu, yaitu Kristus Tuhan. Mempercayai dia dan hidup dengan harapan membawa pada sukacita. Teruslah mendekat kepada dia dan ingat bahwa sukacita boleh datang dengan mempercayai bahwa dan kita tahu bahwa dalam semua hal Allah bekerja untuk kebaikan orang yang mengasihinya, yang telah dipanggil menurut rencananya. Roma 8 ayat 28. Di sebalik pandemik dan tidak kira sejauh mana kesan COVID-19 terhadap kehidupan kita dan kehidupan keluarga kita, marilah kita
menumpukan perhatian kepada harapan damai yang Tuhan berikan. Dan biarlah kegembiraan yang kita dapati melalui kisah Christmas memenuhi hati dan pikiran kita. Tuhan memberkati kamu semua dan selamat menyambut Christmas 2021 serta Tahun Baru 2022. Insan masuk ke soroku, aiso nunu memonsoy aku penggaan, aiso ko tutuko kensanay diwi nonsoyku, aiso tanuanu. Insan masuk kau kapu boros Tuhan, intong lo tembolok gompion kasari Tuhan, intong lo tanam-tanam posumpion kasari dia Tuhan. Dapat ngampun insan masuk ke sorau aku, aiso nunu memonsoy aku pengkaan, aiso ko tutuko kensanay diwi nonsoyku, aiso tanuanu. Insan masuk kau kapu boros Tuhan, intong lo tembolok gompion kasari Tuhan, intong lo tanam-tanam posumion kasari dia Tuhan. Oh sorau putih keposion gompion kasari Tuhan, pulang pot nunu napa tingdalanonku di puhawang do Tuhan, pendabai kasari kisam dapai ngampun. Yesus no nipu hawang, kumatoy sanay dulu, suwang di pemagunan, kano mamarayon.
Mari kita berdoa. Bapa di sorga, kami bersyukur kepadamu ya Tuhan atas segala berkat dan kemurahan Tuhan yang luar biasa bagi kami. Sehingga kami dapat mengadakan sambutan perayaan Natal bersama-sama. Engkau telah membuka jalan bagi kami dan kami telah berjalan di dalam terang-Mu ya Tuhan. Bapa di sorga, terima kasih atas message yang Tuhan sudah sampaikan kepada kami. Bapa, kami berdoa bagi semua yang telah terlibat di dalam pelayanan pada malam ini. Dimanapun mereka berada saat ini, kami mohon berkat di dalam nama Yesus Kristus. Kami juga berdoa bagi seluruh jemaat Tuhan dimanapun mereka berada. Dan dalam situasi apapun mereka mengikuti ibadah online ini supaya mereka dilimpahi dengan berkat sehingga berkelimpahan. Andai kata ada di antara mereka saat ini yang sedang bergumul, Engkau Tuhan yang memberikan penghiburan. Kalau ada di antara mereka yang sakit, Engkau memberikan mereka kelegaan dan kesembuhan. Terima kasih Tuhan atas berkat-Mu bagi kami semua. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus Kristus kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Shalom, kami dari ISIB Pakan Bobot mengucapkan Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Satu, dua, tiga, kita mengucapkan selamat. Masih ada baik sedikit begini. Ya. Satu, dua, tiga. Kami mengucapkan selamat